Tajak laksanakan ibadah haji, rukun kelima di dalam Islam. Tajak laksanakan ibadah haji, sesuai yang nak kuasa neberi le Tuhan. Tajak kehairakan utano suci, sesuai yang nak kuasa neberi le Tuhan. Tajak kehairakan utano suci, jata ziarah trobak makam Nabi. Rukun kelima di dalam Islam, tajak laksanakan ibadah haji. Rukun kelima di dalam Islam, tajak laksanakan ibadah haji. Sesuai yang nak kuasa neberi le Tuhan. Tajak kehairakan utano suci, sesuai yang nak kuasa neberi le Tuhan. Tajak kehairakan utano suci, jajah ziarah makam Nabi. Menyesedara rezeki kamuda, peguna bagah bajalan ilahi. Menyesedara rezeki kamuda, peguna bagah bajalan ilahi. Karena hartanya barang amanah, Tuhan pesinggah tanya geuji. Karena hartanya barang amanah, Tuhan pesinggah tanya geuji. Tuhan pesinggah tanya geuji. Rukun kelima di dalam Islam, tajak laksanakan ibadah haji. Rukun kelima di dalam Islam, tajak laksanakan ibadah haji. Sesuai yang nak kuasa neberi le Tuhan. Tajak kehairakan utano suci, sesuai yang nak kuasa neberi le Tuhan. Tajak kehairakan utano suci, jata ziarah makam Nabi. Kepada le harta tan megah, si an kalepah uluan negeri. Kepada le harta tan megah, si an kalepah uluan negeri. Mesigan tatempe ke Mekah, ya ikut perintah Allah Rabbul Izzati. Mesigan tatempe ke Mekah, ja ikut perintah Allah Rabbul Izzati. Ja ikut perintah Allah Rabbul Izzati. Rukun kelima di dalam Islam, tajak laksanakan ibadah haji. Rukun kelima di dalam Islam, tajak laksanakan ibadah haji. Sesuai yang nak kuasa neberi le Tuhan. Tajak kehairakan utano suci, sesuai yang nak kuasa neberi le Tuhan. Tajak kehairakan utano suci, jata ziarah trobak makam Nabi. Pehana rindu ke rumah Allah, Ka'bah Baitullah, rumah mulia. Pehana rindu ke rumah Allah,
Ka'bah Baitullah rumah mulia, panjantan jajum Hijarul Aswad, panjantan tobat ngan ampun dosa, panjantan jajum Hijarul Aswad, panjantan tobat ngan ampun dosa, panjang kita tobat ngan ampun dosa. Rukun kelima di dalam Islam, tajal laksanakan ibadah haji. Rukun kelima di dalam Islam, tajal laksanakan ibadah haji. Sosayang na kuasa nubri le Tuhan, tajak kehairankan tanah suci. Sosayang na kuasa nubri le Tuhan, tajak kehairankan tanah suci. Jata ziarah maqam Nabi. Ingat ke wahai kaum cedara, ke istana pangkat dengan harta. Ke wahai kaum cedara, ke istana pangkat dengan harta. Menyahatan berpoya-poya, tanta ibadan udim lam tumpu dosa. Menyahatan berpoya-poya, tanta ibadan udim lam tumpu dosa. Tanta ibadah udim lam tumpu dosa. Rukun kelima di dalam Islam, tajal laksanakan ibadah haji. Rukun kelima di dalam Islam, tajal laksanakan ibadah haji. Sosayang na kuasa negeri le Tuhan, tajak kehairankan tanah suci. Sosayang na kuasa negeri le Tuhan, tajak kehairankan tanah suci. Tajak ziarah maqam Nabi. Betul getanya udim lam rugo selama, karena tak ibadah perintah agama. Betul getanya lam udim selama, karena tak ibadah perintah agama. Karena rasa kita pi mantang sok sangka, sedangkan umur gata makin metama Tuhan. Karena rasa kita pi mantang sok sangka, sedangkan umur gata makin metama Tuhan. Sedangkan umur gata makin metama Tuhan. Rukun kelima di dalam Islam, tajal laksanakan ibadah haji. Rukun kelima di dalam Islam, tajal laksanakan ibadah haji. Sosayang na kuasa negeri le Tuhan, tajak kehairankan tanah suci. Sosayang na kuasa negeri le Tuhan, tajak kehairankan tanah suci. Jata ziarah maqam Nabi. Munyo sedara rezeki kaum muda, pengguna bak jalan ilahi. Karena hartanya barang amanah, Tuhan pusing kasihan ke umat Nabi. Kepeadana harta kaya melimpah, si
diadakan lupa uluan negeri musikan tamronta ke umka jaikot perintah Allah Rabbul Izzati Jaikut perintah Allah Rabbul Izzati Allah rukun kelima di dalam Islam tajal laksanakan ibadah haji rukun kelima di dalam Islam tajal laksanakan ibadah haji sosok yang nak kuasa memberi le Tuhan tajak keherakan utano suci sosok yang nak kuasa memberi le Tuhan tajak keherakan utano suci jajah ziarah perubahan Nabi